Chi è? Chi è? Chi è? Scusate, Giovenatti, se mi mischio. Chi è? Chi è? Chi è il cibo, sales, che faccio il premodentro al fumandino! E bocchi è un linfischio... mamma è il vino, vino, del resto me ne frego e me ne infischio e poi sapete perché? Soci di fischio, perciò ce l'ho con te Peppi, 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 Peppi Bertuccia, che quattelina ti vuoi dà da bastone bene a sentire mezza cartuccia, quattelina te la devi ascoltare, se no ti smuzzo, spacco il stronco, spezzo il forno, ti strapazzo, ti scavezzo, ti spiagge che ti sfrango come il vischio e vuoi sapere perché? A me ne piaccia, eh, e vuoi sapere perché? Soci di fischio, sei in grama il fregnacciaro, un tu te lo sbruffone, bisogna che ti impari una buona lezione. A chi? A me? A te ne! E me sa bene! Ma levati! Oh che fai, te non mi tocchi se no te faccio a tocco! E io invece te tocco! E io devo, e riducco! Metti giù le mani! So scherzi da villano! Dio! Ma dimmi un po' per... Ma dimmi un po' per caso te hai mai toccato il naso? Io te stacco te letto la capoccia! E' più prudente sì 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 sì, te fai aiutare! E' il meglio amico mio! C'è l'onza che c'è! E guarda la tua! Ma allora che c'hai voglia da ruzzà? E dai allora! A torta! Ehi! A torta! Ehi! A torta! Ehi! A torta! A torta! Ehi! A torta! Ehi! A Baocciò! Ehi! A! Oh! Ehi! A! Oh! Beccata questa è chi ha di scusa a chi è! Ma... ma che fai dai cazzotti con i piedi? E il Bertuccia sta fronto, non c'è stato! Bertuccia hai detto? E Bertuccia sarà? Sì! È Bertuccia sarà! Mi sto a caricare, lascia vedere. Ma non ti capisco. Ma come fai? Kasang, Kasangashiba, Uyota. Eh? Uyota, te e tua madre. Dai, gioveno, date una mano a far sortire Bertuccia, ora bestiola. Ve l'ho messa a cuccia. Ma adesso è proprio una Bertuccia! È sempre bestia, ma molto più caruccia.